Stjórnvöld í Íran hafa boðað til heræfingar í skugga vaxandi spennu við Persaflóa. Íranir á Íslandi óttast ekki að sjóher Bandaríkjanna nálgist heimalandið. Viðreisnarfólk í Reykjavík hefur valið oddvita framboðsins fyrir borgarstjórnarkosningarnar. Úrslitin verða kynnt í beinni hér á eftir. 75 ár eru í dag liðin frá einu mannskæðasta flugslysi sem hér hefur orðið. 20 manns fórust með glitfaxa í aðflugi að Reykjavíkurflugvelli. Flak vélarinnar hefur enn ekki fundist. Nú erum við komin aftur heim, segir Þorrablótsnefnd Grindavíkur. Þar verður haldið 900 manna þorrablót í kvöld í fyrsta sinn frá rýmingu. Að vera hér eitthvað sem tengir okkur saman. Gott kvöld. Áfram mikil spenna milli Írans og Bandaríkjanna. Stjórnvöld í Íran hefja á morgun heræfingar með raunveruleg skotfæri. Æfingarnar eiga að standa í 2 daga á Ómansundi og eru svar við hótunum Trumps Bandaríkjaforseta sem hefur stefnt flota Bandaríkjahers að Íran til að þrýsta á klerkastjórnina að skrifa undir kjarnorkusamning. Bandaríkjaher varar við að hann umberi ekki neinar aðgerðir Írana sem geti talist hættulegar eins og flug yfir bandarísk herskip eða að hraðbátum verði stefnt að þeim. Stjórnvöld í Íran hafa sagst tilbúin til viðræðna en ekki í skugga hótana. We have a large armada, flotilla, call it whatever you want, heading toward Iran right now. Even larger than what we had in Venezuela. Íranir og Íslandi komu saman við utanríkisráðuneyti í dag. Þeir vilja að íslensk stjórnvöld setji íranska byltingavörðina á lista yfir hryðjuverkasamtök, líkt og Evrópusambandið gerði á dögunum. Þeir sem fréttastofa ræddi við vonast eftir afskiptum Bandaríkjastjórnar af stjórnarfari í Íran. We are unarmed people against a fully armed Islamic regime. At the moment, I have to tell you, we need some outside help because the Islamic government is murdering the people. The number is very horrible. So we need actually international help, real help, I mean. We cannot get victory against them without military support. I can say most of the Iranians waiting for this military support. The current situation is that Iranian people support basically the attack of United States to this regime and basically taking them over. We are waiting for them. Majority of people are waiting for this because we tried our best. We tried to come out and shout out and ask for our basic needs in Iran, which is freedom, which is like the human rights, which is like a normal life that a person should have. Fjölmenn mótmæli brutust út fyrir rúmum mánuði víða Íran og kosninga var krafist. Stjórnvöld börðu þau niður með harðri hendi. Írönsku mannréttindasamtökin Rana hafa staðfest að yfir 6.000 hafi verið drepnir í mótmælunum. Verið að rannsaka dauða 17.000 manna til viðbótar. Personally, I lost 2 friends of mine, and 2 of the other them has been injured. Kosningum í prófkjöru Viðreisnar í Reykjavík lauk nú fyrir klukkustund og Þórdís Arnljótsdóttir fréttamaður okkar í Gamla bíó í Reykjavík. Þórdís, eru úrslitin ljós? Úrslitin eru ljós, formanni kjörstjórnar og nú fáum við hinn öll að heyra úrslitin. Sverrir Páll Einarsson, gjörðu svo vel. Kvöldið. Sverrir Páll Einarsson heiti ég og formaður kjörstjórnar. Ég vil byrja að þakka öllum frambjóðendum bara fyrir innilega og velheppna og drengilega baráttu síðustu vikur. Einnig vil ég fá að þakka öllum þeim sem hafa tekið þátt í prófkjörinu sjálfu því það er rosalegt verk að taka þátt í svona hlutum. Það hefur verið gífurlegur heiður að fá að fylgjast með þessu
og ég fullviss að við viljum ganga óstöðvandi inn í komandi borgarstjórnarkosningar. Á kjörskrá voru 2934, kjörsókn var 72%, kjörstjórn hefur staðfest kosningu og atkvæði féllu þannig. Auðatkvæði voru 4. Í 4. sæti var Signý Sigurðardóttir með 28 atkvæði. Í 3. sæti var Róbert Ragnarsson með 479 atkvæði. Í 1. sæti og leiðtogi Viðreisnar í komandi borgarstjórnarkosningum með 1011 atkvæði eða 48% greidda atkvæða Björg Magnúsdóttir. Takk fyrir. Legg þetta frá mér. Takk fyrir. Mér mikill heiður sýndur og mér langar að þakka ykkur öllum fyrir traustið sem þið sýnið mér að fá að fara í þetta ótrúlega spennandi ferðalag sem framundan Með frambjóðendum mínum langar mig óska einlega til hamingju og þakka ykkur kærlega fyrir drengilega keppni. Þetta hefur verið málefnalegt og það enginn með rýting í bakinu og það skiptir máli. Það skiptir máli að öflugt fólk vilji taka þátt í pólitískri umræðu og leggja eitthvað til samfélagsins. Mér finnst það skipta máli og þetta það nákvæmlega það sem málið snýst En þetta sem að gerast núna auðvitað bara forleikurinn. Af því að nú stóri leikurinn framundan og það auðvitað borgarstjórnarkosningar í vor í Reykjavík. Já, Björg Magnúsdóttir fagnar innilega og hún á örugglega eftir að segja fullt við fólkið hér, alla sem að tóku þátt hér, allt Aðganginn listanum, hann verður valinn með uppstillingu en við kveðjum héðan úr Gamla bíói. Takk fyrir þetta, Þórdís Arnljótsdóttir. 75 ár í dag liðin frá einu mannskæðasta flugslysi Íslandssögunnar þegar glitfaxi fórst í aðflugi með 20 manns innanborðs á leið sinni frá Vestmannaeyjum til Reykjavíkur. Flak vélarinnar hefur enn ekki fundist en talið að það liggi á hafsbotni suður af Álftanesi. Síðdegis 31. janúar árið 1951 fórst glitfaxi vél Flugfélags Íslands með 17 farþega innanborðs, 15 karlmenn og eina konu og unga barn hennar og 3 manna áhöfn, 2 unga flugmenn og eina flugfreyju. Víðtæk leit hófst strax út frá Álftanesi og á hafinu meðfram strandlengjunni til Keflavíkur. Leitað var allan faxaflóa án árangurs. Björgunarveisti fannst við Vatnsleysuströnd, þá fannst poki með barnasängufötum ásamt braki á hafleitunum suðvestur af Álftanesi. Brakið reyndist fjöl úr gólfi vélarinnar. Heyrnartól úr glitfaxa fundust mánuðum síðar við Bakkavör á Seltjarnarnesi og bútur úr farangursgeymslu yfir sætum fannst í Álftanesfjöru rúmum 30 árum eftir slysið. Guðbrandur Jónsson, fyrrverandi atvinnuflugmaður, hefur viðað sér gögnum slysið og rannsakað orsök þess áratugum saman. Og ég búinn að vera gull í því að safna gögnum frá togurum og bátum og því hafi vélinn flogið frá Reykjavík. Þá ætti hún að fara í sjóinn ykkur út á hraun, Syðra-Hraun eða þar í kring. Og þá hefði maður ætlað að snurfaðbátar hefði fengið eitthvað pín í netið En það var ekkert svoleiðis. Hann segir veðurskilyrðin hafi verið afar slæm daginn sem slysið varð. Það var bara stormur í aðsegi. Þess að lagði var að koma inn á Reykjanes og inn á Suðurlandið. Hann gerir 2 aðflug. Fyrra aðflugið misheppnast. Og þeir verðast fara aftur í vinstri beygju, klifra í 400 og gera nýtt aðflug. Í gögnum málsins kemur meðal annars fram að loftskeytamaður á síðutogarunum Júlí
heyrði í vélinni þegar hún flaug yfir skipið í 700 fetum en lítið hafi skilst. Og mikið rafmagn í skýjunum sem truflar öll fjarskipti. Þannig að til dæmis talstöðin, hún bara blablabla fer í rugl bara. Flugvélin bara hverfur. Og bara heyrist ekkert meira eða fréttist meira af flugvélinni eftir að hún tilkynni sig í 700 fetum yfir tóran. Þannig að vélin festa milli þess að vera yfir skipinu og áður hún kemur inn á Álftanesið. Og það er það sem við höfum verið að skoða. Það er bara stórfurðulegt að lík skuli ekki hafa fundist á öllum þessum tíma fyrstu árin eftir slysið. Þannig að það er að sjá sem að vélin hafi ekki alveg brotnað í sundur í nauðlendingunni. Þannig að þetta er allt jafn dularfullt og sem náttúrulega árin sína 75 ár núna í ár. 50 börn mistu feður sína í slysinu. Þar af voru 26 innan fermingaraldurs og 2 í móðurkviði en þau fæddust skömmu eftir slysið. Báðir flugmennirnir voru 23 ára, ungi menn. Og þetta var mikið þungt högg fyrir Vestmannaeyjar að missa vélina svona og alla borð. Og bara áfall fyrir þjóðina, þannig farþegar á Íslandi að byrja. Ný tækni og kafbátadrónar sem kortleggja og mynda hafsbotnin gætu nú komið að gagni. Telur einhverju líkur að flaggi finnist? Ég vona því að við finnum mótorna 2, við finnum skrúfublöðin og við finnum svo lendingarstæli sem er undir mótorunum eða við mótoruna. Við finnum stélhjólið og á vona því að það bara fara að styttast í það. Allt lífrandi er horfið. Þannig að náttúran er búin að taka allt til sín sem var þarna um borð. Vélarinnar er enn saknað, engin votgröf, engin veit hvar vélin er, engin veit hvað gerðist. Þannig að málið er enn galopið. 8 til 10.000 manns tóku þátt í samstöðugöngu danskra uppgjafarhermanna í Kaupmannahöfn í dag. Gangan var haldin í mótmælaskyni við orð Trumps Bandaríkjaforseta á dögunum sem þótti gera lítið úr framlagi hermanna NATO-ríkja sem börðust við hlið Bandaríkjahers í Afganistan. 44 danskir hermenn féllu þar. Gangan var þögul og átti það að vera tákgrænt því Danir ættu ekki orð yfir ummæli Trumps. For mig der betyder det jo, at vi respekterer vores faldne kammerater og mindes dem, og vi vil ikke, jeg siger lige ud, pisses på af en amerikansk præsident, som ikke respekterer os. Det synes vi ikke, at han kan være bekendt. Han burde skamme sig. Fréttir af pöndum flokkast yfirleitt sem krúttfréttir, en það býr fleira að baki. Kínversk stjórnvöld hafa nefnilega í áratugi stundað svokallaða pöndudiplomasíu. Loðnir pandahúnar veltast myndefnið gerist ekki mikið krútlegra. Þessi krútlegu og klaufalegu dýr finnast aðeins í Kína og í áratugi hafa kínversk stjórnvöld rekið nokkuð sem kallast pöndudiplomasía. Það má raun og veru rekja þetta hugtak allt til tíma Mao þegar hann var uppi og það sem að var notað raun og veru pöndur til þess að styrkja stjórnmálaleg tengsl. Þetta eru mörg dæmi. Það nýjasta er að í vikunni voru pöndur sendar aftur heim frá Japan eftir fyrirskipun frá Kína í skugga versnandi samskipta ríkjanna. Fyrsta dæmið pöndudiplomasíu á Vesturlöndum var þegar raun og veru eftir heimsókn Nixon 1972. Þá var Nixon gefin, eða Bandaríkjunum öllu heldur, gefin panda til svona merki hversu raun og veru merki styrkingu samskipta ríkjanna. Guðbjörg Ríkey segir pöndudiplomasíu gott dæmi svokallað mjúkt vald. Þetta er raun og veru andstæðan við hartvald. Hartvald getur verið þá hernaðarmáttur eða nota viðskipti eða viðskiptatolla og þess háttar. Með mjúkt vald er raun og veru að fá önnur ríki til að vilja það sem þú vilt. Raun og veru nota ímynd og aðdráttarafl til að fá aðra að borðinu og auðvelda samninga til dæmis. Og meira pöndudiplomasíu má finna í nýjasta þætti Heimskviða í spilara RÚV og á ruv.is. Í Grindavík er að hefjast fyrsta þorrablótið sem hefur verið haldið þar frá rýmingu. Von er á 900 manns og nefndamaður segir að það sé meira krefjandi en áður að finna eitthvað til að gera grínað þegar færri búa í bænum. Nú erum við komin heim og það eru svona
blendnar tilfinningar að vera komin hérna í salin okkar og taka á móti íbúunum. Og skilaboðin eru skýr. Þorrablótsgestir eru boðnir velkomnir heim. Að vera hér eitthvað sem tengir okkur saman, við getum sagt það. Eins og flesti vita þá eru íbúarnir á víð og dreif landið. Við settum alveg spurningamerki þegar við fórum í að stað með að vera heima. Hvaða tölu myndum við sætta okkur við? Því það væri kannski eðlilegt að einhverjir myndu veigra sig við að koma eða það eru bara öðruvísi aðstæður eða eitthvað slíkt, en svo var ekki. Það komust færri að en vildu. Nú er einhver að hringja. Tölum við þennan síðar. Honum vantar ekki miða. Við vorum búin að gera ráð fyrir því, já, skipuleggja það eru rútuferðir en við þurftum að fella það niður og skýringin er að það eru bara margir að gista í bænum og margir í fyrsta sinn frá rýmingu sem er mjög ánægilegt. Margrét segir að einn af hápunktum blótsins sé myndskeið sem nefndin tekur og klippir. Ólega erfitt að finna eitthvað þetta árið. Þetta svona ótrúlega að segja það, en hvað er þetta að gera grína? Það fáið sem búið í bænum og svona, þannig að við týnum eitthvað til. Við höfum verið að gera grína til dæmis ástandinu bara sem er hérna í kringum okkur, jarðhræringum og allir sem dóti. Þegar við sáum húsið okkar færast eitt húsnúmer. Hvaða þýðingu hefur það að hafa blótið aftur í Grindavík? Bara ótrúlega þýðingu. Bara karvan og fótboltinn komin ykkar og þetta, þorrablótið komið heim og bara fullt, uppselt. Bara stærsta blótið á Suðurnesjum og 900 manna blót. Þetta er bara geggjað, maður er bara gæsaður. Og þá að veðri austan 5–10 metrar á sekúndu á morgun en allhvasst með suðurströndinni. Bjart að mestu vestan og norðanlands en skúrir eða rigning suðaustan til. Frost verður víða á bilinu 0–5 stig en og yfir frostmarki sunnanlands. En það verður nánar fjallað veðrið að loknum íþróttafréttum. Strákarnir okkar í íslenska landsliðinu í handbolta sýndu hetjulega frammistöðu á móti Dönum í undanúrslitum EM í gærkvöld. Hún dugði þó ekki til að komast í úrslit. Dagurinn fór í það að hrista af sér vonbrigði gærkvöldsins og gíra sig upp fyrir bronsleikin á morgun. Hann verður við Króata. Alfred Gíslason, þjálfari Þjóðverja, vonast eftir því að vinna Dani í úrslitaleiknum á morgun. Svo styttist í vetrarólympíuleikana sem verða settir á Ítalíu á föstudag. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Áður við kveðjum ykkur þá skulum við rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Stjórnvöld í Íran hafa boðað til heræfingar í skugga vaxandi spennu við Persaflóa. Íranir á Íslandi óttast ekki að sjóher Bandaríkjanna nálgist heimalandið. Björg Magnúsdóttir fékk flest atkvæði í prófkjöri Viðreisnar í Reykjavík og leiðir listan í komandi borgarstjórnarkosningum. 75 ár í dag liðin frá einu mannskæðasta flugslysi sem hér hefur orðið. 20 manns fórust með glitfaxa í aðflugi að Reykjavíkurflugvelli. Flak vélarinnar hefur enn ekki fundist. Nú erum við komin aftur heim, segir Þorrablótsnefnd Grindavíkur. Þar verður haldið 900 manna þorrablót í kvöld í fyrsta sinn frá rýmingu. Og þá þessum fréttatíma að ljúka. Fréttir verða næst sagðar í útvarpinu klukkan 10 kvöld en svo má alltaf finna nýjustu fréttir á vefnum okkar ruv.is. En við ljúkum þessu í Hreindýragarðinum í Fellum á Héraði. Við þökkum ykkur samfylgdina í dag. Hafið það gott og verið sæl.